Литература антологиязынзар Хакасиядағы 11 авторның тоғызы кирілген. Оларның аразында пис кибелісчінің тоғыстары. Марығның чарадии хоостыра антологиязар изен-хазыхла чайаачыларны таллирға киректелген. Че Хакасиядаң андар идӧк Моисей Баиновтың кибелістері кирілгеннер. Мелия Казачинова, Галина Кужакова, я. Галина Григорьевна Кужакова чоохтирға кирек, ол ниме, паза хоза сых парған кинде дее, олған литературазында андар аны кир салғаннар, я. Паза мында ол ікі килкім кинде дее сых парған. Паза «Кӱн танызы», Альбина Курбижекова, Альбина Васильевна, пістің тахпахчы, прайзы аны пілче, я. Паза кір парған Валентина Татарова, аның хандыр кибелістері, «Кӱскі чиилер», я, «Частығ чалағнар». Паза минің ікі кибеліс. Поэзия киндезінде Россиядағы 229 поэттің кибелістері 57 аймах тілінең пирілгеннер. Анаң хости орыс тіліне тілбестеглер парлар. Аннаңар пу улуғ тоғыс турчадаң литература істезіглерін апарарға уғаа килістіре пол парар. Мин дее хай пірее кибелістерді кӧрчем, ну, хайдағ хынығ тіл полған, пу Дагестан тіллерін кӧрзе, саңай ла піди хығырча чоғыл, я, мин сынап кӧргем ол тексттерді, чыхлар, сынап, ол мындағ кізі тап салбас тапсағларнаң пазылых кибелістер. Ну, хынығ саны кӧрерге, пілерге чізе пілдім. Ну, мин хайди-да чӧпсінчем мындағ сығарысха. Сергей Майнагашев «Олох Сибдей Том» ікінҷі киндезінде газель оңдайлы пасхан кибелізінде кибірлерні ӱнетін сайбабысхан. Аны ол сизіктіг паза пілістіг хығырығҷыларға адап ит пирген. Поэзия хынчатханнарны тіл алызарға хығырған оңдайлы. Мағаа поэт сыйлап пирген алғай. Кибелісчілер маринда артығы ол, алғай. Че мин тізең араласпаам анда, ноға сыйлап пирген поэт мағаа алғай. Сығарылған ӱс антология 1500 саннығлы чарых кӧрген. Оларның аразында иң аарлығ поэзия чыындызы саналча. Кинделернең тізең республиканың чайаачылар туразында ла таныс поларға чарир полар. Садығ олар сығарылбастар.